ប្រើកុកសម្រាប់ចំប្រើសំសម្រាប់ប្រោះសាហាវខ្ញុំប្រាប់ចំនិយាយថាទង្វើនេះគឺប្រេតផ្សៃទៀតថាប្រើមានន័យថាអត់គុណធម៌ណាបើសិនស្រីមានពូពេញគេប្រើនៅក្នុងផ្លូវសុចរិត ហើយគ្មានការចាប់ចងអានឹងគឺជាគុណធម៌គេមិនលេខសោះឥឡូវខ្ញុំឲ្យបងប្អូនមើលចុះរបបផ្ដាច់ការបច្ចុប្បន្នគឺប្រើគ្រប់មធ្យោបាយទាំងអស់ដើម្បីណែការពារផលប្រយោជន៍បុគ្គលមិនមែនផលប្រយោជន៍ជាតិទេដើម្បីការពារអំណាចរបស់បុគ្គលមិនមែនការពារប្រជាជនទេ ពីព្រោះពេលដែលប្រជាជនប៉ះប្រជាជនស្រែកប្រជាជនត្រូវបានគេវាយចាប់ដាក់ខ្នោយតាឧទាហរណ៍ដូចជាទំនាស់ដីធ្លីទីណាដែលមានកន្លែងអភិវឌ្ឍកន្លែងនឹងត្រូវមានទឹកភ្នែកប្រជាជនរងគ្រោះប្រជាជនជាម្ចាស់អំណាចជាម្ចាស់ប្រទេសបែរទៅជារងគ្រោះប៉ះប្រជាជនប្រជាជនស្រែកយកខ្នោះទៅបបិទមាត់ប៉ុន្តែដល់ទៅពេលប្រជាជនជាតិដែលខ្ញុំនិយាយអ្វីដែលហៅថាជាតិងួនជា ជាតិគឺទឹកដីនឹងប្រជាជនរដ្ឋថាពិបាលគឺបំរើប្រជាជនពេលដែលប៉ះជាតិប៉ះប្រជាជនអត់អីថែមទាំងជិះជាន់នឹងចាប់ប្រជាជនមកបិទមាត់សេមសុខដល់តែពេលប៉ះហ៊ុនសែននាំនេះជាប់គុកហ៊ុនសែនជាបុគ្គលមិនមែនជាជាតិទេហើយតួនាទីបើយើងនិយាយនៅក្នុងរដ្ឋថាពិបាលគឺហ៊ុនសែនបំរើប្រជាជនមកតែផ្ទុយទៅវិញពេលដែលប៉ះម្ចាស់អំណាចណាដាក់ខើ គឺបែរទៅជាអត់អីទៅអីជាមួយនឹងអ្នកបំរើប្រជាជនវិញអានឹងនៅក្នុងរបបមួយដែលប្រើអានេះគ្រប់មធ្យោបាយដើម្បីការពារភាពទុច្ចរិតរបស់ខ្លួនគឺជាបាបកម្មគឺជានរកបងប្អូនខ្ញុំមិនបាច់និយាយច្រើនទេលីតាអាចជើទូចរឿងប្រើគុកដើម្បីចងអ្នកណាណាក៏បានឃើញដែរ ចុះត្រូវធ្វើធម្មតាចុះកណ្ដាប់ប្រជាជនទៅអើបើតែខុសច្បាប់ខ្ញុំថាបងមានដបងចប់នៅរណ្ដៅច្បាប់អាពតគឺវិស្ថិតនៅលើដបងចប់ទេច្បាប់ហ៊ុនសែនគឺវិស្ថិតនៅលើខ្នោះហើយនឹងមាត់ទេយើងកុំនិយាយពីច្បាប់ប៉ុន្តែយើងត្រូវសួរថាតើការចាប់ចងមនុស្សនិងវាខុសឬក៏ត្រូវការចាប់ចងមនុស្សខុសរំលោភសិទ្ធិមនុស្សរាល់ទម្រង់នៃការចាប់ចងទាំងអស់គឺខុស បើយើងពីច្បាប់លើកលែងតែជាបទល្មើសបន្តែបទល្មើសគេមិនដែលថាទេគេថាតែអត់បទល្មើសតែអន្តរជាតិគេមិនដែលទៅកោតទោសហ៊ុនសែននឹងបាញ់ចោលងាប់ឬក៏ហ៊ុនសែននឹងចាប់អង្គការគេទៅកោតដាក់គុកទេប៉ុន្តែគេទៅកោតទោសអ្នកឯងចាប់មនុស្សទុច្ចរិតសុចរិតដាក់គុកអញ្ចឹងបើកាលណាប្រទេសមួយប្រើប្រាស់គុក មានន័យថាប្រទេសនោះជាប្រទេសហឹង្សានិយមហ្មងណាហឹង្សានិយមហ្មងហឹង្សាគឺគុកជាផ្នែកមួយនៃហឹង្សាហឹង្សារាងកាយផងហឹង្សាផ្លូវចិត្តផងហើយការដាក់គុកហ្នឹងមិនមែនហឹង្សាតែមនុស្សម្នាក់ឯងវាហៅថាពេលវាប៉ះពាល់វាយប្រហារទៅលើមនុស្សម្នាក់ឯងគឺវាយប្រហារទៅលើគ្រួសារមួយទាំងមូលឧទាហរណ៍ថាបើស្ត្រីម្នាក់នឹងជាមេផ្ទះចាប់គាត់ដាក់គុកមួយបំផ្លាញគ្រួសារមួយទាំងមូលបុរសនឹងគួស៊ីនជាមេផ្ទះចាប់គាត់ដាក់គុក
ស្មើនឹងបំផ្លាញប្រទេសជាតិពីព្រោះគ្រួសារជាកោសិកានៃប្រទេសជាតិមនុស្សម្នាក់ម្នាក់ឧទាហរណ៍គ្រួសារនឹងមានកូនស្រឡាញ់តូចស្រីញាញ់តូចមានកូនមិនទៅនៅក្នុងសង្គមកូនបើសិនជាគាត់ជាធនធានល្អជាធនធានមនុស្សប្រទេសជាតិរីកចម្រើនហើយបណ្ណាគតចុះបើសិនជាកូននឹងវាទៅជាមនុស្សអវិជ្ជាឬក៏ទៅជាចៅឬក៏ទៅជាប្រើគ្រឿងញៀនអានឹងសង្គមថយក្រោយមកណាជាឆ្អឹងទៅទៅក៏ជាមេរោគសង្គមណាអានឹងសម្រាប់គ្រួសារមួយ ចុះបើគ្រួសាររອບមើលរອບសែនរອບលានអ្នកហើយតាំងពីជាពោពេញទៅដោយមនុស្សដែលខ្វះការអប់រំតើរត់មានលុយចំពួកនឹងទេអត់តែយកពួកនឹងទៅបាញ់ចោលទេអត់តើរត់ដែលចង់រកមានការងារធ្វើក៏អត់ដែរពេលណែដែលប្រទេសមួយអត់ធនធានមនុស្សដោយសារតែរបបនឹងរបបព្រៃផ្សៃសម្លាប់មនុស្សសម្លាប់មនុស្សម្នាក់ស្រីពៅដើមហើយទៅសម្លាប់សង្គមមួយទាំងមូលគ្រួសារច្រើនបងទៅចេញជាសង្គមមួយ
nâng bê nạ đại sân công nâng áp miên thôn thiên mà nông mình cháu tốt từ nâng đồng râu ca tìm xa tụ chìa miên kê trăng từ vì đi dô có kê áp tâu đài biết bố dương miên tay cầm lăng bố lập cầm dương tập tuôn bán tay ca vì đi dô cầm lăng bố lập cầm đôi cô đi cập bấy đi đó là ta cơ môn vì đi dô chùm niên đại trâu ca cầm mà to chùm niên chùm nét đắng á kê áp đây bị bốc kì rốc gì kì trâu ca chẩm nanh kì ớt mến kì mến mai âu tăng của chi thế nào về đi dụng cứ kì mẹ mai âu kì lùi bộ vi đi dụng nâng mai âu rồi bó kì kì lùi cứ phao tầm rầy xin đìm liu nê cứ bộ cái này dân ớt mến thân tiến kì nè dây là ô là ô cả tù chùm bùi dưỡng bọn tay kì ớt dốc lùi tự bỏ cho tư hơi kì ớt trong tơ vi đi dụng sọc dương hơi kì đi dụng căng mà co bì sọc dương rưu căng mà co bì sọc chân màu thế kì trong tạo bạc chúng ta sẵn dưỡng ăn miền ăn miền kia từ dòng lăng mơ ta bật tên nè để miền thuần thiên mà lúc cháu tóc tên đầm râu cà tìm xa chỉ nẹ chống điên chứng kia dòng lăng mơ chân kia dòng lăng mơ dùn kia dòng lăng mơ thay đâu ta căm bà co khám á vì cầm rất cái trăm căm bà co cầm lăng của lập cám này cầm lăng cái á mình mến chỉ căm bà co cầm lăng chống điên bạch ngài chân kia ọt bà này anh ấy khi nhầm dây tên này mùi rù miền bê khó nè khắc chô đây ta và đây thứ chân về mình không thế à nâng cái tạp là cách kia ai phơi về trâu thật phơi chân rồi ở tiêu ra đôi priệp cỏ priệp cỏ có thể chăng phơi bốc lúa cao bật tinh nâu riêng sát om đấy đó là bật tinh còn bốc lúa sạch bốc lúa và đó khi mà ha bốc lúa các bạn sạch chúng mình chọn vào sạch cái đó sạch là bay nhưng sạch bốc lúa cứ bắt bốc tàu chỉ côn tàu chỉ âu tàu chỉ mai tàu chỉ trâu cả xuồng nó với tàu chỉ cua sa ấy tàu tất anh ấy tàu với tàu bầm rờ của đường chị ta quạt cầm bông ta kiên cố phụ huynh đi chụp nhóm ôi từ khơi cái giờ đứng kiên cố về nợ video làm sao lại giam mọt ngọt không phải nữa về anh em mà thật đã thọt ruột giờ là bài cá bàn và đây kiên cố video cái này một kiên cố mà nút ôi mà rót tinh đầy lục đầy này sọc không ai bàn anh em cái hỏi là vì mình đã video thì bộ nó bộ liên lôi không ai người ta một phần bật triệt có á ai từ kiên cố mà nút mà ôi tinh đầy có à nè mà ôi tinh đầy phù lô anh nó bàn phù bộ khá vì dọc lùi thằng anh nó bật liên là mấy bao châu từ những kiếp bật tay bật thắt kiên co vì nó vô nó video ấy kì hả anh ta cũng chết tha đang chơi mà nó chết đang cho lấy cái đào vậy đào kiên cổ sau đấy nó cũng chơi chân tư thì mấy tư thế mà nó thoa mặt da gặp bay gặp bông chơi cũng nhầm tư này mà còn nó bật mình chơi nó bật chơi chơi nó bật chưa bị thằng vì nó vô mà mắt cứ vì nó vô lên ấy cả sẽ cắn và chạy vật chia electronic vì từ nặng khoán cắt đế mình ấy công suất tớ rút dướng trong cá rất có dạng mày ở đây xua xây gì anh đau thật luôn cơ tớ đau chứ tớ tập tập bi tập biệt một phút nữa ở đây cái hậu tha thực ơi tớ miên miên tớ thọ tớ bảo cho năm chứ đã bạc tớ bạc cho năm tớ ọt bà giáo vậy anh nó mà nó ọt bà giáo mẹn chứ bà sơn xôn ra xôn ra bởi dây bì vì nó dốt nhóm trăng sụp đai bơ sạc ra nó bất lực nó bà thích cầm bà chứa ta cầm bà chứa vì nó dốt ấy vì nó cắt sạch cam vì nó cắt sạch cam nó giăng mắt một phần lớn rong chặt sâu ấy bây giờ chúng bạn chết thật như một tình ấy đâu bay tầm nặng tầm đông chúng mui cầm hôn phần lớn ông cò nè nón chân chúng mình bị phục lục rồi bỏ hồng cổng rồi bỏ chân mui đam miên bầm nón nè trong bầm tớ nè cầm hôn phần lớn ông cò lên mui nón chân anh ấy người trẻ chứ không mà bạn tiện tông chúng mui cầm hôn chân này cắt sạch cam bầm lâu nè đôi chỉ đôi chia là thay thao đôi chia là cắt sợi cam đôi đôi sọc thay phê sợi chẹt anh nó bị gì cho bạn vậy anh em bị dùng dây kế gì này sỏng vì dây kế à bị dùng này tao cam của chia miên đầm râu cá lòi top bị dùng từ lịch ấy về ắt bây giờ dây thắt nhóm chuột đã bay một cùng rít tổng lại in vì say viết tận nặng hoàn cảnh để sẽ bay trường cầm hôn đầm lần ngày kia bán chuột chỉ muốn cầm hôn đầm lần một lần à kỳ sinh nhì rứa cầm hôn đầm lại tu sạp rứa có cầm hôn chân này nè bận lại nè cầm hôn với chọt bây giờ tự với ắt cầm hôn với ắt với cái thật tha cái thật đau cái thật dây chứ nó anh em không tha nhưng tự lại bong ôn chứ bị chừng khla không bao giờ ắt đắng về và ắt đắng với cái thật no mà niệm bầu đây ta đã clip có lên ắt bên đặt tẹt video cái thế anh đứng đau liền thọt rụt tề anh lấy cái sụt tẹt ban và man phụ nâng phụ anh lo cái ai về thay sản lý nè vì nó vô nó bị ả lo cả ấy bông pha ôn nè vì nó vô cái na dương mình chặt bách đa tiệt kia tì dương thưa vơ bạc tì dương ai tè miên lùng ho miên thôn thiên mà nụ công chặt đắc tắc cốc
công bật bật đập bơ bộ lui nạ vì nó dục tuân nó kia sầm lăng khơi sạc đàn nó bốn kia nâng mau tẹt thông dướng hai bậc cả nè kẻ đặt vì nó dục nó kẻ đặt vì nó dục từ lưu vì say ở vây ở miền ở là có thể cầm chia miền sọc sàn đập phim nó ở cô sàn đập phim và sâu mình chơi nhà vì nó dục mà vì nó dục nó có thể cầm chia anh đã vì nó dục mình chơi là ừ ơi mình chơi ngáo thật chồng anh đã vì nó dục rừng ấy vậy hả chồng ơi tao dặn mấy quân tay để cái nhông tha chồng bà tha hư mà nuôi tặng ở nâng nè mau phụ đầy lâu lúc mà tên đầy đang bấy bảo phải chia chuẩn ơi phải chia chuẩn nâng nè từ lúc đấy ở à, linh hay lúc ấy kèm chào sao ý thứ mà bà ơi phụ nâng mà sang bà rầy bà ơi phụ nâng mà lúc bằng mà vô mà vì đi vô nâng mà lúc bằng mà lúc sân mà lúc sân mất mà cắt chơ à nâng chồng chưa chứng minh đi bụi em nhóm trong là gì ở chứng ngay bằng tích ở bì sông cung á để trấn đọc lại anh nâng để nhóm trong là cho thật bờ cúc là mày chọn nhưng cũng bờ cúc là mày chọn bờ nhưng mà lại phải không sai mà bờ thì họ thằng bờ xóm đã trên cho mặt trời cứ khi ông bờ thưa dân na cả đời cầm vũ chiết trâu miên thân thiên mà lúc hỏi mưa đi xa thì phục lúc chiết được ăn rạ chiết bờ mau lên mưa lắm chúng ta à vây để dân khơi bắt chọn bòn đấy vì bờ ấy còn ta vì ai ngọt từ vậy nhỉ thì họ đôi chia khi ông nơi thì dây được bảo mãn nơi thì dây pi bảy đó mà mất hẹn khi ông nơi phnom penh dù ấy tăng thì đến đâu quạt pi nè mà nè quạt trong bát bia cả đần còn ông ao bia cả đần đấy mà hôm nay là nó cầm phần bình ly case mì hai quạt xua giúp bảo khi nhom và tay tôi chỉ quạt xua quạt ba là mà xua rồi khi nhom mày này chấm đuối nhá khi nhom chỉ nè tôi sẽ nạp vật chi đây và tay quạt mình tôi ấy này quạt xua tha đó là ấy à mày đấy nè khi nhom bên khi nhom bay nè bảo trong chùa đầy thì nè nè bát bia cả đần nè phải tôi cho tòng phải mà đồng phải là dạng quả đồng xì nâng khi nhóm tha khai mà rạp và rạp chảy bạc bán và tay trời mưa ở dũng cao bao nhiêu phố không ai dân ta ao tam chùm nón á ổ tì hoa thà khi nhóm lựa ổ tì hoa đây đi chì chùm nón tay cốt chả na của bạn tay cốt chả bao ú tao nào cũng tay cốt tay cốt tay cốt tay cốt tay cốt tay cốt nhóm kẹp phía trẻ ồ nhóm tha ố ái bạc đại bìa gần đánh kịch tiết á vì ơ hơi vì mà chào tì bởi dương trong bao chùm nón trâu sầm mây mưa khơi chùm núi na để miền lại cả nát à chân trai về mình tay môn nâng đuối liền hai cậu bạn đọc cho năm đấy vì rút trong rút đau đấy break even ông lê ta break even à vì ở đây rồi cậu bạn chùm nâng như đấy mình đấy đau tại peel chân tới vì sát tay mà tất thôi móc hai cái nhóm tôi dùng phốt mình lúc chào mình thì tiệc đấy cho anh là bọc mấy promotion promotion mình lúc à mà promotion mà tất là bố mày hỏi thà này free ni free nu cái trong xa sắp tắt hồi máu mà phun ắt ban mà chăn năm á bất bất bi cả đần á mến bất tại băng mật phèo nhau mình tu tâm và tê cam bù chìm à lấy bông phun từ bước trong phun ông bình miết bi cả đần này thiệt miên mũi pi nâng mũi và thà tìm môn đắp nó sau pi gì thì cắt ở hỏi anh nâng mũi mất phèo nhau tì pi có trong bài cà phê internet mà phun có internet cà phê trong thực bắt nó bông sau cùng này khi nhau tha bạn tắt tiết á internet miền bình tu được sập nó na có prau bàn này mình bạch bảo thì bông phôi na khinh nhom sơn là ra ấy mình đẹp nhưng còn nó trong trăm nhom tuổi là gì mình nhận nên á con ắt bạc mềm con ắt bạc tam thì nhom mềm hỏi con mà bảo buồn mình đẹp chấp nhận bảo nhom bạc tiệt sạch nhiệt khinh nhom dừng dây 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 con bảo buồn sạch nhiệt khinh nhom bạc tiệt hay sạch nhiệt khinh nhom nó có xua khinh nhom phong mình đẹp nó có xua khinh nhom phong khi nhóm tha ta bật tách tiết đó là internet nó về miền bình tu được sập internet cà phê nó cứ về lên miền nào à tu được sập kẻ bật tê nó cứ về lên miền nào giang chú bay cho làm tiền bông bôn hiên son ra hiên tha tăng pi nâu ăn cho bớt lắm bông bôn mình cua chứa bông bôn thử cái thật trong mấy cua nè ai son ra ai tha chẳng bán bộ khi nhóm bầm mơ khi nhóm bầm mơ đầm nơ rồi bọn nè bị chạy vật chia, bà mau chạy vật chia, cao lớn đôi chỉ miên ăn chật miên nè ăn chật đây bà này, mình ăn chật bờ lơ lơi, miên ăn chật nưng ai thọt rụng bà này, mình nè hơi tủ sạt nưng miên thọt rụng thọt video thọt mưa ấy, bị trôi kì bị trôi cả nưng kì giờ tập trôi bắt chầm riêng, nè cho nên khi nhông phía ta à bị trôi bắt chầm riêng mình muối, hay nưng à đặt tủ sạt này tí, à internet cà phê đi nè, nhông thay giang chân bay năm tít á, lấy miên này, bị pro bị chạy vật chia, tủ sạt nưng miên là bay bay thằng à, bà cô đã lâu thở, ăn miên không. Ở miền tàu sẽ phẩm bốn đấy nè mà rồi thì rồi
hai cái nhóm để dây tam cái nhóm trăm tăng vì cho năm pi pon và mùi pi pon và mùi pi pon và mùi á công ty nó bên internet cà phê bằng ôn trong para email bằng ôn trong tu sắc tất cả và tôi thấy bằng ôn châu từ internet thì mình đấy châu tu sắc và mang để ti và mang những dây mà nó ẩm rất dây nên à lâu mi này nó bằng ôn mới internet sai toàn là mùi chứ ba cả na cái trong thưa và bị mùi hạn của mình cứ cái trâu tai bầm máu rồi bọn con nó cái trâu tai bầm máu mình ai dốc cúc mô bầm máu bán đi mình ai dốc cúc mô bầm máu bán bao cái này dân dốc cúc mô bầm máu bắt tay nó cắn này bị ruồi cúc anh tri cho lòng này chi này mình từ ruột này cá sầm lấp bảy nhà hai ót chưa sơn ra thì lấy sơn ra bầm máu rồi rồi bao phun sai nữa nâng bạc nga chưa này mấy trong mình thắt đuôi rồi lúng mấy phút đuôi rồi lúng đó mình lại đuôi rồi mình nga chưa mình luôn rồi bao phun sai nữa này cứ chai ya prey vậy vì nâng phá ngà chương luôn rồi bà nâu tay pra cốc chia mệt sâu bài tục khăn chân đệnh nhìn ngồi chân đệnh ngồi tiệt pra cốc đâm bầy chóm pra xong đâm bầy pra bà phôn đâm xa mai ca ná đè kì liếp tất đây khá máy pra xong á nhóm xu bóng ôn tiệt dưới công thang xa mai ca rồi bóng ôn bằng bạc dây cho nằm đăng thẳng bó là tên nè con đi thả hỏng đáy pra xong đang bây liếp tật đây khả mai đang bây bỏng vũ khả mai đấy đang khả khả nông chồng nông bật đi đây chung với bật đi càm bà chìa này đáy bón bón liếp tật đây càm bà chìa bó phôn mẹ nạ nà cháu lôi tầm mắt mà đây khi nhóm ăn mươi dân con xa xôn rát đăng ta cháu lát mà rôi phía rôi à mà đây khi nhóm ăn ăn cháu này vô mẹ nạ cháu lôi trâu chặt là trâu mà khóc ắt khinh cảm ơn ông sai kèn để đánh bằng phổ nè. Bất tên à? Mà nè, Andrew Panya Uy Sôn Văn Túc. Mà, khát mắt. Bà, khát mắt ở nà này cùng dùng bà răng Sôn Văn Túc xí đà. Mà nè, ông ôn Sôn Văn Túc. Tiger Forest Sôn Văn Túc. Đang khao mà rôi Văn Túc. Rồi cái bà khiêu Sôn Văn Túc. Mà nè, khát mắt. Ờ, thà nất có Sôn Văn Túc. Sụp thiê chân mà rôi bần tụ xăm ôn mà rôi bần tụ Mr. Sốc Na xôn bần tụ rằm mê ta ôm mà rôi bần tụ thay xìm hả dùn áp prao lô kì dùn cầm tích lô bì bút đăng thạc khám ai chưa lư lô chấm và sân chìa về chẳng cầm tích khám ai cứ về trai thơ pháu cạch vọt hay về thạc cầm rôn về chung vọt năng cháu ยูนั้นเวียไปจองกับเต็กทำไมไปไว้แต่บวชเพราะเวียนั่งแต่อ่ามูลฐานคือพนักตุ่มนึกระบบทำไมเนิ่มบวชมวยปรังด้วยขณีได้มันไอ้กับเต็กทำไมบ้านได้ซาสิงเครียมฉัดโลกได้ซาเตวัดปะท้ออักษรซะระบบทำไมต่อไปนี้ตุ่มเดียมตุ่มหลอมนั่นคือเนิ่มบวชปิดดามบวชชีสลาพร้อมชีสกอลชีไหลพร้อมคือถ้าโกนปรับตุ่มพรำฮัตมีในแต่ไม่เนี่ยได้บ้านเรียนโซเจดัง เนี่ยบางทีโซเชียลนั้นสมกอลเลยสมกอลเลยบ้านบุรีนไปบุกไปด่าว่ามีนประปวนอบรมเรียนเล่าเต้การปีปีใบโรยชนะมดนั่งสมัครเต้าแต่บุกในขนมปฏิกรรมเชื่อสมัครเต้าแต่บุกบ้านนู้นไอ้สาวเรียนมาเนี่ยสาวเรียนเขาแต่บุกกับบ้านบุกเขาไอ้มาสาวเรียนกับบ้านเต้าแต่บุกบุกนั่งยัยสลาเนี่ยเล็กหนุ่มปนบุกดอกคนใจอักษรสักมาเลยสมรายชีวะรูปจีเอ็นก็นั่งสลาต่างอ่ะก็นั่งวัดต่างอ่ะ ปัตย์กลายมาเตี้ยมีนประปวนกลายอาณาในกรมประชุมมาแรงเนี่ยมีนประปวนอบรมจับดำเมียนประปวนอบรมไว้ไอ้กิเลสเจนดีวัดเมียนมาไตเมียนปัทธรรมศักดิ์สิทธิ์อาณุวิชัยวิชัยไล่ประปวนอบรมเกตจำเติมมันได้ไปตุลุ่มตุลีทมปิดเติมในวัดกุจีสลาจีสักลาสักตาวิชัยไล่ปัตย์แม่นจีเรียนเจ้าจีฮัลุสลาประปวนอบรมปัจจุบันเนี่ยคือเรียนตรัมไตเนี่ยพระดาวตุลุ่มสลัดทั่วประปวนศาสนาหนึ่งเรียนตรัมไตอักษรศักดิ์หนึ่งกันนั่นจีทอมาดา อักษรศักดิ์กันนัดไปชี้ทอมาดากันนัดไปชี้ทอมน้ำมีนัดเจ็บโบกเจ็บดอกเจ็บก้นเจ็บใจจะมาดังโบกดอกก้นใจพวกอันนั้นชี้ชี้มุกระบอบประจำชีวิตกันนัดไปชี้ประจำชีวิตมีไม่น่ากันนัดไปชี้จมดินอยู่เราอยู่ตัวจะสมุกสมัยอากระเรได้ไปดังกันนัดไปชี้เก่าตากันนัดไปชี้ประจำชีวิตโบกดอกก้นใจจมเน่าเนี่ยกันตำแหน่งไอ้ทอมาดาจมเน่าไอ้ตาแกนันนี่บางทีกันนัดไปชี้ประจำชีวิตจริง มูลหลายเต้ยวนบวิกิจจังกำติดทำไมมือนประตานักก็มีไว้ตัววัดเต้หายปรังได้มันไอ้เล็บวัดปัทโทรทำไมน่ะสอดสักทำไมบ้านโดยสา
vật đặt thôi nè sọt sạch máy việt ca pi rồi vội này nhưng bằng vốn miền đông này bà rắn cao nữ đã anh này cùng để dùng lực máy cứ chọn ao gì máy nó đồ ạc xó tao chỉ ạc xó là ta ạc xó dùn bị đau mà sợ niên ạc xó chân cho con của rể à lục đạc này lục đạc có vết cả vợ chồng bà ta dùn vì mình mến nên khát bà rắn tê bằng ôi hai đây bạn đi dùn đồ ạc xó đi mỗi bà rắn bằng khẩm vô việc cao mà nào chứ bà rắn bốc xóm á vì nếu ta mình dùn mà nạc sẽ cả dùn mà nạc sẽ cả nó cứ dùn đại sân ai ha chết bà chăng nên bà rắn bật bà cọt bà ta vì nếu à ca đồ ạc xó dùn á chân bị ạc xó sẽ điên chân sẽ điên rê nâng á sẽ điên ạc xó chân nâng á mốc ạc xó là tăng bẹt mốc bẹt luôn cứ việc mình mến tất bị ca bằng khâm mà rồi phía rồi tê cứ chi này dù bài rồi bỏ dùn đang bây thư ở khuôn khó bị chân bị bố chân vì cháu thà dùn nâng cứ chỉ bộ con sống quán cái đạch luôn nè các bọt trâu tay vầy dốc đất tất đây nâng nè bộ nâng cứ chỉ bộ coi sẵn quán chỉ chấm nọ đôi tí bê ấy chẳng đó tại bên chân thân dùn việc trai thơ giảng na cả đời ôi luôn ai nâng con cháu chỉ non coi việc sống mấy à nâng khuyên bị xôn ra dây tự ra dây rừng cái hào tha nét đất ngon bờ mưa cao mà rồi cho nắm á ớt bà này phal thông đá là bao nhiêu phal lấy khi nhóm dây ở tì hò rừng cà phê internet nâng bia cả đần này đây khi nhóm chọn dây tự cản là nét thả đã tiệm tiền viên dốt nhóm thơ ôi phương nát chưa lên nào vậy và thật đời lên thọ rút ra ở nước bóng đẹp xe nhé bóng phải chia cho nó họ miễn ấy tỉ thọ thái ai chọc ở miễn phải cháu ở miễn phong miễn nam mùi video vậy tỉ ở miễn ấy tỉ ở đây khi chúng ta là trong cái bảo mạo lấy một khi xô ra bảo mạo chẳng dốt với bảo mạo lấy cái này vậy ta anh ai có tớ dốt trâu tay chúng mày thà vía mình mến chỉ cháu đầy chân cháu thì mến chỉ phụ các bạn mến chỉ phụ này phải đánh luôn chân thì chân này đôi chân này phải trâu tay thơ ở vầy mũi ai khóc bị chân nghe chứ ao khổ nè tăng phí sống liệt bằng bẹt của viên thâu tạc khổ nè tăng phí phía xa của viên thâu tạc khổ vì đó người khổ phía xa này giấy đừng khổ phải của anh chỉ chân con dùng quan tội mũi thấu ấy vì mẹ chỉ chấn ấy mà ta chấn cái tay vô kia thật hẳn mà nó chấn về đôi tí bế vì mình dây phía xa chân này đôi dũn nâng cô vì mẹ chỉ chân này còn là viên chỉ con dùng quan krong krong ca trụt ra vào chân nhưng vì ở trong nó krong chấn này vì bắt đạch nó vì tôi đã miên ấy mỗi ao khổ phía chân chẳng bán chế về prom đô tam răng mến bà răng bằng không rồi rồi dùn vì ớt miên ở tạ sở nhán vì ớt miên bạc bạc thoa vì ớt miên tật đầy chẳng vì prăng thuê khuôn vì ớt miên ở vầy mối chụp bạc bà ta khám ai miên tật đầy tăng phí chân non chân rộp bòn rộp mơn chân nằm miên bạc bạc thoa miên ở vầy giật thoa miên phía xa khuôn ấy miên ấy nâng dương ớt trâu ca thừa khuôn nên khói khắp chân dùn bà vì rẽ xa đôi chạc xó chân ấy thì hỏi anh nâng với ai kết thái nó mà chân cháu chúng phải tao thua ở khó tới đâu mà ở việc khai gì dùn khám ai dưỡng á bờ sân chia rùm lia ạc xó anh lấy cái này cho khám ai mình mình á bờ là chân ở dùn vì prai thì cháu ở tao chỉ dùn nè nì sử văn nè hãy đo tạc khám ai mình ạch prai thì khám ai tao chỉ cháu bán nè mình ạch prai thì thiếp cho bác lo hay tao chỉ ọt cho bác lo bán nè đôi prang mình ạch cài prai đi bán nè prang nè đôi chỉ bón mình ạch nạ cài prai bán nè chân mình ạch nạ cài prai bán về thấy cài prai thì nhé thấy cài prai lắm mình là khám ai đó cài prai thấy cái trái không ai cái trái hết đấy một thấy trâu thì thương luôn này là tôi dịch thầy ở đây thương luôn này tôi dịch sinh viên là nào bà này cái trái được rồi mà một ôn mới bắt được một thầy bị Thailand đấy khi nhóm như vậy chúng ta tưởng tượng mình thấy cứ miền đây thà tận đây thầy mày tận đây thầy á bị đau ông chỉ xiêm xiêm việc tao chứ còn một thà thầy tới việc thầm nên hơi chậm riêng chết thầy mà còn ở miền đây thà chân chết ấy cái nào ôi ta cắt lưng tật đây thay dịch tật đây cái hai tật thay anh nên cái đô và tết đang bị cục cồn rồi tật bào thắm mày mà xiêm tàu chứ thấy xiêm miền đây tha với tàu gì chân thấy cái đâu từ lưng tật tăng pi phùng phiện ở Malaysia chọn Malaysia nữa tăng pi phùng phiện chọn phùng mía tăng pi để Surin Brunei làm sạc kéo cứ thấu đô ở với tàu chỉ tại mùi mà xin về hào xiêm về miền Surin về miền ấy xanh xanh tới chân về về rồi anh nói cái đó bắt đi vọt mà vốn miền đông và tây thái đâu số muốn nó chỉ bắt đi vọt mũi để vừa ở thái thống á cứ chỉ nắp cầm nứt này cá trút ra câu sủng quan tội đây luôn cặn cặn bàn tất mà nay phải tu thái bán anh thử thái cái khăn mà chứ ở cái khăn rồi bài giờ đây tôi rồi anh nói về thử mà giờ nên đấy
rồi hôm nay dương và khắng chi mình thì bớt thôi vậy đấy cũng đã là có mình về chứ cho nên muốn ăn khắng cái gì ở mình dương mình cho bằng đặc biệt nè đôi người cô trong bài những tranh dùng kem liệp bạch tẩy chân bạn dương mình tao sao vậy lắm nhỉ dương tao cá tí à hả anh ấy bạn được nhóm trăm vậy trẻ này nhóm bao con cò đang ta bị thay đi chỉ bị tắt điện vọt tí cái bài miễn tại hôm nay dương tí đã ăn ai cay anh bà này vì pru mà dương cay dương đừng lên khai chỉ khôn này nè đây mình cho bạn luôn cứ cái trâu cay ở vây muôi đồng bấy ở khai chỉ là tắt sự nhàn cho bạn luôn nè đây cho bạn luôn kiểu ai cay cay tới từ lấy cho bạn luôn được không ai cay lên bạn luôn không ai cay bạn này trâu tài đặc sản nè đấy nó được chỉ chụp bắn cay bây giờ nó bật tê đây miếng là rây thua rung rung vây chụp nặng miếng là tắt sự nhàn bật bật cay kiểu cay ấn đĩa Egypt Italy Europe rằng America cay bạn của Mỹ cũng có sao không may thế nhỉ Mỹ chắc bạc vì vì bạc bạc thua vì chấm rồi Mỹ cũng cay đây để sao để sao vì tao thừa ấy mũi ở vì khai chứ Mỹ càng hàm Mỹ tăng vì không mà nó vì không rẻ xa của bọn sao tầm bay rồi chứ nắm vì prăng của bọn sao đi cứ vì rẻ xa vốn prăng vì do cái này Mỹ vì do à của bọn sao này bọn đi sẽ bay cả hôm đấy chả tại sao nhai mà biết bọn con tơ mưa sợ đạn một tí nào của viên dây tiền đây này vì admin à tham mây vì do tao do anh nó bảo khai được chứ tại sao nhai được bảo vì rồi hốt bắt chợ bán đâu xa rồi Mỹ đến kia ao sức bộ từ lớp bộ chun chiết đào được tiền nếu khác đẳng rất bộ chân kế từ lớp bộ chun chiết đào mà chun chiết cái hậu thành Native America Native American cứ chỉ bộ đại tầm nào đấy rất là thông nhỉ để sai cái trong lại xa đâm bây ở và tìm mũi để bắt ở đây mũi cái trong ở miền thằng anh chưa nè nên America bắt tại vì có các và tìm mấy và tay với lớp công phu à và vót và sát đánh đây America chạy giả phải về nên chẳng bằng chỉ khăm ai chứ trong school bằng riêng mình nuôi school mốt tận nạp tiền nâng ở đây giờ thua rồi được mà rằng cứ vì bằng riêng mình nuôi vì ở mốt tận nạp tiền nâng ở đây giờ thua rồi bằng về rồi lương tham ai dưới trong bằng riêng mình nuôi ở miền mốt tận nạp tiền mà đây giờ thua rồi lương cứ mình mạnh pra cúc từ chấp pra cúc từ chọn pra xong từ pra tì anh ấy còn là khi nhom dây riêng ta xong nơi rồi bỏ bát tiền à đại pra mới bằng phút bát ban chậm đẹp đơn tu tự trả mùi cứ bát tiền xiêm á pra xong đam bấy một luồng luồng mà rộng khả mại hơi dùn cứ vì cầm tịnh vọt về đời xa tận đằng thật khả mại nâng vì chưa từ lửa xong hơi nè rắn vì mình ai cài phải ạc xoa sạc khả mại bàn được nhầm dễ mạnh mấy nâng vì bố ta vọt cứ chết mù lửa tham này sạc xa ná vắt bạch thóa nâng ạc xoa sạc cho ấy lần ta vọt nợ đa tu này tí chỉ nhẹ co sang và tê chết rứ có chỉ nét đa tu để tì cà phê chun và đặt cà phê tu chật chun bất này khác cái này dễ thả dương mình ai bình tu vọt bàn tì dương mình ai bình tu xong bàn tì chút vần ra pru nấu không cần đặt đáy hồn sài hơi khi nhung để dễ khi mà tập tu thì khi nhung con tại trong này dễ thả bất mềm vọt nâng xong được không cần đặt đáy hồn sài hai hôn sáng bao tì bằng hôn mình hãy chạy đăng trên môn để dây clip thì sắc tay chỉ cà rịp trong bằng hôn cho chăm chẳng đây xôn ra thả hôn bốc sáng xa mai cầm riêng bốc nó bốc ở quay vậy thì hôn sáng để dân khuyên khi chờ bọc lại khái nó nè nếu bị mua đi thả bao rồi bọc nó bật mình châu tầm qua Facebook rồi bọc hôn sáng đi dân khuyên hôn sáng còn lược do bà xong ăn đi thay cho bà xong ăn lúc thay cho bằng hôn khi nhầm lược thuộc lược rừng bì nếu không có bột sát sá ná cứ rừng sức chạy thoa mà ai bà cây ta ông cái lý mì nâng đầm rây mà cả là khiếm sủa bích sức thị ông cái lý mía đánh cắp xâm lập mặt đài ta bật bút ta khuất mặt đài rước khuất ông cái lý mía khuất ông cái lý mía cứ kê trâu khuất nét đài miên ẩm nát rất thị bôl cắp xâm lập thơ ôi nà nà mà nét vì nét ẩm trái kê ớt ta khuất chân tuân xoay rước có chân rôn cụ rôn ca cắp xâm lập thị đôi hôm sáng đi kia ở đây rồi sáng còn ăn thằng con sừng cua bát tê chiết đuôi rụm lùm rồi bò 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 sừng cua bát tê chiết chân pi rồi bò bò lại cũng sáng tao hôm sáng từ phần đuôi bát chiết chun từ khuất bát chiết chun đây cầm bông bạch bài rệt đấy rứ cái hôm sáng từ khuất miệng đặt nón khai cả hòm bởi dương từ khuất bát chiết chun cứ cắn từ ngoạp đi cứ dương từ chui phục khai cả hòm bởi dương từ cắn chương khai cả hòm ở đây là khai cả hòm ở mình nuốt bài dọn mình nuốt vài chầu nâng bông chọt bởi dương từ sau đây bật tô chun rong cua hết á không ai có hóm ăn miên tư đồng cô đồng cư ấy tìm cứ dương tập căng chương bộ khi ta có hôm sáng có đi cái này cứ quất ta khuất khi ta có bởi quất khuất kia chân ăn hai tầm chọc rồi bỏ lại cú xa ba thế tốt là quất khuất nè không bởi nào mê khi ta có phần phát đôi cái này
nên là không được một quốc gia pi nó chỉ cần tích bệnh đất bị cha là nào mà còn ông cái mi đánh cặp mà đái bẹp quốc mình từ khoát mà đái thì từ khoát ông cái mi đây chỉ nét miên ẩm này ai bằng coi miên cột này khi mình từ khoát chân rong cột thì rương mối tiếp đầm rầy mấy khả năng bẹp quốc của mình từ khoát và chia chân đại rút mai và sai kịch bị cả chuẩn rồi bọc đầm rầy chọc rầy những sạp đây đại miên ẩm này rất thì bơm phơi oi kê rong cột đôi khi nâng sản công chạy sai dương ắt từ tua sôi thế thả hôn ta anh bảo phải đạch cho hồn mà chạy đò thầm mà nó kẹo mà xong tôi kẹo nó hồn đấy mà bắt thầm mình bắt để view tập lấy khi mà đạch vậy bà này đi mà đăng chi nè su bà con mọc winner ok khoan chú lì dân dây phải chọc cho nhóm dây phải chọc rút đó màu miệng thì khó màu đáy bà lấy khi nhóm su thả nơi khả năng bởi tế cầm chí bởi bếp thiệp vĩnh tao khôn sáng chí ân gửi lý mía chí đồng rây mê cả là và chí chân cứ chí chân tuân sao chân rong cổ tê chân ra sợ bà bà xong mình thách nơi cổ ông cảnh đặt đầy đây là khôn sáng bà ná bà xong chí bà chí lên phê sổ mình tự cầm chương ân gửi lý mía nâng đồng rây mê cả là chọc bếp để rút cho anh mà nó sạp tê xong bì sẵn dương trâu khuất nẹ miên ẩm nai dương trâu khuất nẹ đầy căn ả vút đi ông đầy lý mía hôn sáng căn ả vút bật tế môi đầy ọt sẵn kìm đầy miên xanh thịt hiếp cứ mình ai tâu sẵn đây bình tố tôi chôn chôn rộng cổ tế bật tế căm bởi chìa bạch chả bọn tao phải sống mơ mà đăng tế rư thà ca chấp mà nụ đòi xả rầy thà ca bông bất sức bình chân xả rầy hiếp vì chỉ rương đã xa hào bệ xây để mình ách kết ở địa bán á mà nặng khổ vì thầy đã bạc bọc ta phải xong mơ mình đăng tế thả xe rây phép từ khả nông bạc tế cầm phụ chìa ca chặt chong nó vì chỉ ông bơ bốn rồi ở chỉ ông bơ bạc ta phải bốt tờ xa xa nà miền ban bồng riêng ai cùng riêng cắt xâm lập chỉ vật ra bọc mạng miền bồng riêng ai chặt chong mạng miền bồng riêng ai bệ xây vì chỉ cắt bánh xâm lập cái mạng lấy thế miền bồng riêng ai cùng riêng cùng hay chỉ vật mạng miền bồng bồng riêng ở tùm riêng chỉ vật mà nó miên bồng riêng ở chặt tròn thưa từ đâu camera bọc mà nó thế Phật ở ban bồng riêng thế tôi tự vinh Phật bồng riêng thế meta karana cái ông ta bị biết cho ông tùm bỏ tay bị đọc bỏ tay biết đây sầm khán cứ meta karana sầm khán kế meta karana mụ tê ta cũng bày tha bỏ tay anh dừng dây bị pi chẳng đau mất bồng riêng mà nó ở miên meta karana trong cuộc khí à bỏ tay anh lấy dừng xua thật tao hôn sai miên meta karana thế dừng làm miên vì bố dân khớ nhé, quát áo đầm này, quát áo anh chè, bông bông. Mê ta cả rằng nà mình mê miên đây thá. Dương, thơ vơ là ơ đạn nhạc ni, hơi tâu xâm lạc nhạc nụ. Rốt kì hào thả mê ta cả rằng nà đi. Ông bơ là ơ mê miên đây thá. Dương tâu cài cặp xâm lạc đạn nhạc ni. Hơi tâu, nế, là ơ đạn nụ. Bà này dây anh chân sơn ra, đau lúa chọc lâm đập tiệc kì. Hơi khi nhóm dơ lúa thì chôn bọn ta phải bốt tờ sá xa ná cho bà sáng rung băng từ công từ mưa sống đây chân rung cực công từ mưa sống đây nhạc này to và rùi bà rầm thang chơi thật cho bà sân chỉ mà nụ đà miên cả tích mà đất cái xu nâu xìm ở thứ ấy bà đà miên bà sáng là nâu xìm bán bà rùi bà á chứ bà nông ôn như người thà lúc hưu lúc sáng nâng nóng đầy hôn sáng đây nhầm ai gặp hiệp bà tay phê đi khá nhóm thà hôn sáng bà sống phá nhạc lật công chưa cho mình sáng thà nà công chưa bì bà bà bút tựa sát ná, mình bàn bằng riêng áo ấy, mình nó thua được hôn sáy thì mê được nó bị hôn sáy nè. Cứ mình sớp tựa năng bà bút tựa sát ná thì tui thằng sông, tui thằng sông. Chẳng, dân trâu thầy dù chú bạc lại như vậy nè. Bà thiên là bà tìm mùi nó khá lấy thầy, mùi thầy vơi nhá nè, dù chú bạc lại như vậy. Sơn cung mùi để bà cúc, nằm bày tròn á, vì nì. Rồi bà hôn sáy nâng đuôn phá ngà trường lùn. À nè dô bài nè, sơn ra thả không thể. Bà sông á đang bày prạ miền đây thà đau vai à mà chồng hiếng cu chạy với thà bây giờ cái triệt thiệt tới đây đây pi á nè phum pi phum bây giờ khi chồng vậy pi phum vậy pi phum à mà phum tiếc nó đau vai đau ban hô chi mà rơi còn đau chòng phum nó mới đặt bạt luôn
đặt bạc lục đặt bạc lục sạp tạ không phu mùi trong giờ rừng phu pì rồi à không phu mùi nữa trôn tâu kia tao băng tao bọc vây mà nó hô chim tóc cũng lô với trong tâu sạp tạ khi tóc co nó trên bị phu nó mới trôn phu mùi tiết đặt bạc lục sạp tạ chung rong cổ nét đại viết tình nia sai chê sai chê sai tao tô ở bia ở bơ bơi sai sắp tại lúc sầm đánh thoa thế sna tha dương mấy cô cháu kiên chứng cái thứ bon cháu nó nè nè cứ nhé cái bán xong quất nồi trong phun cái bán xong để hia cái bán xong quất hai cái đặt bạc ở tham ái cái châu và chạy tham ái đâu mà mơ nó la nó nhôm ai nắng cò tọc dạ nắng ba mình ban chui co xa ngay tê cứ công mê ta cùng tè điêu cùng tật thao ở mê đắc non mới chứ bông ổn anh nó ọt tê này rập quất ở bàn ọt rung chẳng tê rập quất ọt lục yên từ lên ở miền đồng nai thì chỉ tu tới nơi không sợ chặt thoa không thoa rồi bọc bẹ nữa tay tay nêu khang chun rong cướp chân này, rồi bút ở ban lập yên từ lưỡi nè căng nằm nai thì, ở ban từ lưỡi lập yên từ lưỡi nè miên phết bảy sai, áo tay này đang căng nằm nai đòi phết bảy sai, cứ bờ sông anh nêu chữ mùi đằng, bờ sông anh nêu chữ mùi thề là rộ, nên đấy bờ sông mình nêu chữ mùi, tôi bây giờ tẹt điên cái đây gọi đây, tẹt điên ở đây, bây giờ ta tẹt điên một cô tẹt điên là tham sơn cái chậm đặt, đây là bờ sông anh nêu chữ mùi chun bảy cá, tôi bây giờ bờ sông nước mình dây tiều, mình đấy đôi chậm tay thôi hai cái tẹt điên bộ bảy sai tẹt là bơ bạc tẹt điên bảy sải tẹt điên bảy sải trầm tư vận tay bơ từ tẹt điên chân rồng cướp hai từ lực động cảm bảy sải chứ nữa anh ấy cứ khóc hời bảy chục mét share vào đây thì căn bảy chục mét tay tiền tu được tu son đã sát khâu chân bận đại cả lắc đầu mắt cầm đặt rồi xa tẹt bêu về liền cầm mắt sầm sập nhom mình bàn lửa pi mùi màu đôi lực muốn thế nhom xong mình chọc cặp sải tốt là trầm mệt chọc អគុណប្រិយមិត្តដែលបានតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់នេះតាំងពីដើមរត់ចប់ ទូរទស្សន៍តារារុយក្បាលខីស្រាច់ខោជិនផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតយើងជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅថ្ងៃក្រោយតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលសូមអរគុណសូមជម្រាបលារីត្រីសួស្ដី